Estos son los sonidos de las casas de los chicos y las chicas de tercer grado. Benja. Lara. Nacional 1179. Emily. Mi hermanita llorando. Esta hora del día, che. La tele. La canilla. Alma. Nico. Conti. Estos son unos de mis sonidos de mi casa. Cuando tocan la puerta, cuando la abro, atiendo. Cuando escucho música. Cuando abro la puerta para ir al patio. Cuando la cierro. Cuando me llaman a comer. Chicos, a comer. Y esos son todos los sonidos de mi casa. Cele. Sophie. Delphi. Lauti. Tino. Señor, esa es la escalera. Señor, esas son unas puertas que tengo. Jere Arias. Señor Caro. ¿Quién tiene una pava silbadora en su casa? ¿Quién estuvo caminando sobre hojas secas? ¿Qué sonidos escucharon en la casa de Caro?